MCA wa Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ, Titus Kasinga, nĩwakathie ĩtambya ya minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, ya kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũneenany'a na ndongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ maũndũnĩ makonetye ũsesei. Ndambũka ĩla ĩvatisĩtwe Jukwaa la Usalama, Kasinga nĩwamenda maovisa ma ũsesei ndũanĩ kũatĩĩa ũneeni wa minista ũũ, na mũno atwai ma mota sya bodaboda Mumonĩ maeke kwĩtw'a ilovia kana ĩvaki kĩla ũkũweta ta kĩthĩĩtwe kĩivinyĩĩa atandĩthya aa. Maũvoo aa tũetewa nĩ Lina Mũsangi. Onena MCA ũũ wa Mumonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ, Titus Kasinga, nũwetie atongoi ta methĩĩtwe mokĩlĩtye kĩĩo kyoo kumana na atwai ma mota sya bodaboda kwĩthĩwa manyamaĩtwe nĩ amwe ma maovisa ma ũsesei wenda harassment, vala wamenda maovisa ma ũsesei mevetane na kwosana ilovia kwĩ atandĩthya aa ũte na mĩao. Kwa kavinda nĩkũneenewe maũndũ ma kuhusu harassment ya bodaboda kana kũthĩnw'a kwa ana bodaboda ma Kitui County nĩ polisi. Na kĩndũ kĩĩ ithyĩ amwe maitũ ta atongoi na nĩ ũmwe nĩtwĩthĩĩte tũineena kwa kavinda kaasa kana polisi mayaĩlĩte kũthĩny'a bodaboda mayũngamĩa na kwosa mbesa kuma vala maĩ. Na ĩndĩ katika kĩkao kĩu kĩthĩiwe, Mheshimiwa kana Waziri Murkomen nũnenganie a direct directive kana vai mũsikalĩ waĩlĩte kwosany'a mbesa kuma kwa bodaboda. In short, vai mũsikalĩ waĩlĩte kũvakwa nĩ mwanaboda nũndũ wa kĩtumi chochote unless nĩ traffic offense. Kwoou neenda kũsisitiza vu kana kwambĩĩa oyu twĩ kũ expect kwona polisi mayosany'a mbesa kuma kwa ana bodaboda kana katika roadblocks. Polisi nĩmekale kando mashughulikie na maũndũ ma security kũndũ kũla kwĩ na insecurity. Neethĩa nĩ issue ya security, nĩmadili na ana bodaboda kuhusu maũndũ ma insecurity mate kwosany'a mbesa kuma vala maĩ. Kasinga nũkũweta ta ũkwĩthĩwa e ngũũ nũkũĩkĩĩthya kana ũneeni wa waziri ũũ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthw'a wa kana vai ovisa wa ũsesei waĩle kũnyanyasa atwai aa ma mota sya bodaboda, na mũno mĩthenya ya soko. On ward, nĩngũ expect kana polisi nĩmeew'a wasya wa minister wa interior security, na nyie mwene ngethĩa ngwĩka spot check kana directive ĩsu nĩkũimplementiwa, na ambapo ĩthĩa nĩ kĩnyume na sheria asikalĩ kwosany'a mbesa. Kwoou twĩthĩa tũinengane mwanya, nũndũ ũndũ ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũthĩnĩtye ana bodaboda kwĩthĩa ona mathũkũma maikwona mbesa, ona mathũkũma menũka mate na kĩndũ, especially mĩthenya ya soko, nĩyo kwĩthĩawa na maũndũ ano. O ta ũu nĩwaweta kana ve na vata wa maovisi ma Huduma Center kwakwa mũsyĩnĩ wa Mwingi no kenda kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ ũkuvĩnĩ na mwene nthĩ, na vala ene nthĩ ma isio imwe methĩĩtwe maũtambũka mĩendo mĩasa mũvaka mũsyĩnĩ wa Kitui no kenda kũkwata maũthũkũmi aa. Twakwata Huduma Center Mwingi, wĩthĩa andũ maitũ ala me ngalĩko sya Tharaka, Mumonĩ, sya Ikuru na kũndũ kũla kũngĩ, wĩthĩa nĩmakuĩvĩwa nĩ kũndũ kũla matonya kũkwata services kwa vakuvĩ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kya vata pia mũkutano ũũ waete. Na maũndũ ala angĩ maingĩ, especially issues sya insecurity along the borders, ila syamina kũneenewa, CS Murkomen nĩwanengane commitment kana silikalĩ nĩkũhakikisya kana maũndũ asu nĩmekũaddressiwa. Mũkutano ũũ nĩyaĩlĩte kwĩthĩa ĩkũendeea mara kwa mara, it's a good platform. Ĩndĩ pia ngwasya kana ve ona vata wa mĩkutano ĩno, nũndũ mũkutano ũũ nĩwĩthĩie ũkuie ĩvinda yaasa. Ve na vata wa kũtofautisha na mũkutano ũũ wĩthĩe kwĩna separate meeting ya chiefs, ACC na DCCs, nĩ kana nao ma chief na DCCs na ala angĩ athũkũmi ma silikalĩ makanengane mavata moo in a better and structured way. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.